Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco Monteiro, hetan fiar reprezenta Governu Timor-Leste no akompaña husi Sekretáriu-Jerál G7+, Helder da Costa, iha misaun G7+ iha Illa Salomão. Foku ba kooperasaun iha ámbitu jestaun rekursu naturais no iha tempu hanesan partisipa selebrasaun tinan 47 independénsia Illa Salomão. Reprezenta governu tanba hanesan ministériu ida iha governu 2019 nian, atu hamutuk ho sekretariadu G7 Plus nian, atende mós ba programa ida G7 Plus nian ne'ebé tenta atu halibur estadus membrus G7 Plus nian, hodi fahe esperiénsias, fahe hanoin kona-ba jestaun ba ida-idak nia rekursus naturais, rekursus naturais kobre petróleu ho minerais nian. Entaun, hanesan xefe delegasaun ba ida-ne'e, kontente tebes ho oportunidade ne'e, la'ós de'it mai para atu bele iha loron haat nia laran bele halo enkontrus bilaterais lubuk ida ho autoridade sira iha illa ida-ne'e, iha nasaun ida-ne'e, maibé mós horiseik iha oportunidade murak ida bele partisipa iha loron independénsia ba Solomon Islands nian. Ne'ebé sira organiza di'ak tebetebes ho tema ida ke halibur populasaun tomak Solomon Islands nian ba objetivu no mós misaun foun ne'ebé maka governu ne'e hakarak trasa. Barak, ita mai ho hanoin balu ke ita atu hakarak atu fahe, maibé mós ita foti oportunidade atu rona no mós aprende ba balu-balu ne'ebé maka iha nasaun ida-ne'e. Ita tenke hatene katak Solomon Islands, sira selebra sira-nia aniversáriu ba independénsia ba dala 47. Enkuantu ita Timor-Leste, novembru agora, ita sei selebra ita-nia tinan 50 proklamasaun da independénsia. Portantu, ita hanesan karik la iha diferensa entre fulan, tinan tolu de'it, ita uluk depois sira. Mas ita haree katak dezenvolvimentu iha Solomon la'o tuir sira-nia situasaun reál iha país ne'e, tanba sira país ida ke jeografikamente situa iha Pasífiku, ne'ebé izoladu uitoan. Dook husi Ázia, no mós Pasífiku, no dook malu, sira besik mai Austrália. Portantu, sira-nia dezenvolvimentu la'o tuir pace, kan, la'o tuir ritmu ne'ebé iha. Ne'e duni ita labele dehan katak tanba jeografia mak penaliza, mas lae, hotu-hotu depende polítika. Portantu, ida-ne'e hanesan ba ita G7+, ita fó parabeniza, ami mós ohin lori karta felisitasaun ou parabéns husi chair ida agora husi Sierra Leone, fó ba ninia omólogu, Ministru Negósius Estranjeirus husi Solomon Islands, espresa ninia kongratulasaun, parabéns ba país Solomon Islands ne'ebé selebra sira-nia aniversáriu ba 47. Portantu, ho ida-ne'e mak hakarak hatete dehan katak iha lisaun barak mak ita bele haree. Mas husi hanesan sidadaun timoroan, depois ha'u haree tiha sira-nia dezenvolvimentu ne'ebé ke la'o, ha'u bele hatete katak ita Timor-Leste, ita la aat liu, maibé ita mós la di'ak liu. Portantu, ne'e ha'u hakarak hatete ba ita timoroan sira, sidadaun Timor-Leste, ita tenke apresia esforsu ne'ebé ita-nia governu, susesivu governu, desde primeiru to'o nonu governu konstitusionál halo ona, buat barak mós seidauk, maibé ita tenke apresia esforsu koletivu ne'ebé sira halo. Tanba ita haree rai sira seluk, dezafiu barak liu, barak liu ita. Tanba ne'e mak ita tenke agradese ba Na'i Maromak, katak ita-nia líder sira, embora sira diferensa polítika ba malu, maibé sira iha aspirasaun komún ida hakarak lori dezenvolvimentu ba di'ak ba ita-nia povu Timor-Leste. Iha misaun ne'e, Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco Monteiro, hamutuk ho membru delegasaun 22 ne'ebé mai husi Autoridade Nasionál Minerais, Murak Rai Timor, Institutu Jeosiénsia Timor-Leste, no Inisiativa Transparénsia Indústria Estrativa, hamutuk ho ekipa Sekretariadu G7+, lidera husi Sekretáriu-Jerál Helder da Costa. Misaun ne'e halo parte iha programa kooperasaun Brazíl ba Brazíl, G7+, ne'ebé ho objetivu atu hametin solidariedade entre nasaun membru sira, liuhusi troka esperiénsia no aprendizajen entre nasaun sira.